Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya News Arkan TVr torfóttu añí onorar muntu házir óiyi aziya. Añárar Arkan Salvation Armyr midiya hísabe goríyore onorar muntu kissú hotábattára hoiyúm. Onora fura 40 lak Rohingya murubbi ókkole fottí ekzone fúniyore acá gorí de onora beggúne buzí faribá. Zedún niki añárar Rohingya maa boinaindor bútor, zedún niki añárar Rohingya báiyaindor bútore ARSA muhálef gorédde báiyain bóinain asó, aññí taráre hás gorí aziyar hóboror mazé ucíyar gorí diddi. Ziín niki ARSAr muhálef gorór onora iín, onora búl buzabuzí loiyóre onora ziyán niki ARSAr muhálef gorór, yían aññí acá gorí de onora aiyédde zindigir mazé onora félai diba. Ziíne ARSAr muhálef gorér, ítara Bormar hókumotóttu thiañ foisá háiyoré, onora ziín niki añárar maa bóinain baf báiyain ókkol kemot asé, ítararé ziín niki dahór gorór iín onora goríyoré kessú gorí nofaribá. Kiyólla goríyoré kessú gorí nofaribá de? Incállahu taala, añárar ARSAye ziyán niki gorér, yían añárar musúlmani kanun loiyóre, añárar nobiye ziyán goijjé jihad, yían gorédde tolla. Añárar Huzur Pak sallallahu alaihi wasallame ziyán niki añáráre jihad daháiye, e mozin jihad gorédde tolla, incállahu taala onora honó koume, honó kiyai, honó duniyaye tereles fúalaiyó nofaribá, ar tereles banaiyó nofaribá. Mor báiyain, zedún niki añárar Arkanor bútoror baáror, zedún niki Rohingya maa bóinain baf báiyain ókkol asó, ítara onora ziín niki munafek zasus ókkole onoráre duwóggo maincé Bormar hókumotor sailot foriyóre, ítarattú thiañ háiyoré onoráre besitó saádde, iín onora ítara loiyóre besa kina noóiba bóli aññí acá gorír. Aziya etók bosór zulúm gorédde, éçe bútore honókiye zaiyóre kessú gorí nofaré. Añárar ARSA Alikin Abu Ammar Jununi Abes Ataulla zaiyóre añárar Rohingya maa bóinaindor zulúmor cíkar ókkol gorí faijjé. Añárar Rohingyaye zulúm hádde yíanoré cíkar gorí faijjé fura duniyair mazé. Ar Bormar hókumotoré ICC kuthor mazé tulíyoré, endilla goríyoré bisar sai bóli hoiyóre, añárar báiyainde bisar sai faijjé, bisar goríbolla beggúne dhimán ókkol tulér. Éçe bútore onora honókiya baza diyóre ICC kuthor mazé tulá noforibó, en hoiyóre honókiye baza nodiyum. Hás gorí koumor lidar ziín asól, koumor lidar zodi onoráttu zodi goittó mone hoó, sóiyi goríyoré onora koumor lidari goríba. Ziín niki añárar musúlmani kanun asé, musúlmani kanun loiyóre onora goríba bóli aññí acá gorír. Zeén niki Dhaktor Wakaruddin Bormar hókumotóttu hodún thiañ háiye zana dó nái. Ar añára Rohingya maa bóinaindor mora futhú besi besiyóre hodún thiañ ókkol goijjé, ítattu nizeyó isáfot nái. Bidecór mazé Mercedes, BMW, bála bála geza ókkol hái háiyoré galor mazé soróf aigiyói, íte añára Rohingya maa bóinaindóre besa kina gorédde onora fúnor. Endilla ziín niki munafeki zasusi ókkol gorér, ítarar sailot foriyóre, ítarar hotábattárar mazé foriyóre, ítarar plainot foriyóre, onora honíkiye ítarar ekká bút nodiyum. Ar hás gorí Bangladecór zobinor mazé Onoráre ziíne niki munafek ókkole onoráre dóñk der, aññí onoráre aziya hóborottú ítarar nam beggún fec goijjúm. Onorá fottí ekzone íin dilor mazé rakíba, rakí diyóre ítarar hotábattára fúniyóre honó kessú giya nogoríba. Ítara zodi ailé, endilla zodi ailé, onorá dóriyóre etek goró. Aññí hás gorí onoráre abedon zanair. Yárbaade ek lomboror mazé kemor bútottún Nosorulla, dui lomboror mazé dui lomboror mazé añárar háiyan ókkolor bútore Baittaiya eriya, zibá niki Teknafor mazé ziín geramor mazé uddúa zulúm goijjé, membar ciyarmenoré etek goijjé, íba eriya. Nobuzó, yárbaade Nobi Sinna, yárbaade Bulu Mazi, yárbaade Hala Boda, yárbaade Molana sáb. Hotá buijjó né? Tóile endilla endilla hodún háiyan ókkol asé, háiyan ókkol íinor flainot foriyóre onorá añárar ARSAr fisali nolagiyúm. Íte roiyé dé nize yó nogoríbo, nize yó koumolla meénnot nogoríbo, ar zone goré dé yiánor mazé yó ítara deéi nofaré. Hotá buijjó né báiyain? Yiánolla bóli hoómodde onoráre aññí hás gorí onorár ziyán niki zulúm háiyo, yíanor bodola zodi onoráttu zodi saité mone hoó, onoráttu zodi loité mone hoó, onorá zar kucíc te goró. Kiyólla? Añára óiye dé bicí durbolota éçe bútore, notóba añára Rohingyar bútore elómor kabel nái, notóba hotábattára loiyóre kabel nái. Yiánolla bóli añára fottí ekzon durbolor bútor. Tóile yiánolla bóli añára ki sair? Duk gorí fari, rote bóle fari, thiañ foicá loi fari. Añára zar ziníc ze te zuraiyóre Arkanor zobinolla añárar ziín niki moidanor mazé lamibálla toiyar ói boói riyé ARSA, ARSA íinor fúañti cámil óiyoré añára Arkanor bodola loiyum bóli aññí acá ummot gorír fottí ekzonor hañsé. Tóile ó báiyain, yiánolla bóli aññí bicí bicí onuród gorír, añárar maa bóinain, baf báiyain ókkol, onorá búl buzabuzí goríyoré, onorá añárar ARSAr uore honókkan eték nolagaiyó. Zodi eték lagódde zodi óile, onorá loiyóre mukabela añára goijjúm. Añára ziín niki zonogon así, iíne goijjúm. Añára ARSAr fúañti sóhojogita goríyoré añárar dhiman añára loiyúm, añárar Arkan añára loiyúm. Tóile añárar ziín niki maa bóinainde zulúm háiye, iínor bodola añára loiyúm. Yiánolla bóli hoómodde acá gorídde onorá añár hotáre buzí faijjó. Añárar bidhiyo saiyó de yiánolla bóli bicí bicí cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.